Hola mis niños de quinto, ¿cómo van? El tema de hoy vamos a ir recordando los reinos de la naturaleza. Como propósito tenemos identificar algunas características de los reinos, ¿no? De cada uno de los reinos, que más adelante lo vamos a observar. Ahora pregunto, ¿qué son los reinos de la naturaleza? Piensen por un momento qué se les viene a la mente cuando hablamos de qué son los reinos de la naturaleza. Entonces vamos a nuestro concepto. Dice, los reinos de la naturaleza son la forma en que se clasifican los seres vivos. Todos los seres vivos se pueden clasificar. Ya puede, por ejemplo, piensen cómo nosotros podemos clasificar los seres vivos. Lo podemos clasificar según su alimentación. Lo podemos clasificar de pronto cómo se reproducen. Lo podemos clasificar de muchas, pero muchas otras formas. De pronto según su hábito, que más adelante lo vamos a dar cuenta. Pero nos dice que son los reinos de la naturaleza. Lo podemos clasificar en 5 reinos. ¿Cuáles son? Están los reinos monera, ¿no? También conocidos como las bacterias. Estos viven en todos los ambientes formando colonias. En todos los ambientes. ¿Cuáles son esos ambientes? Acuático, terrestre, incluso lugares inhóspitos, lugares de pronto que una persona se le haría difícil vivir. Las bacterias son los únicos seres vivos capaces de vivir en ese lugar. ¿Por qué se les conoce como seres también unicelulares? Quiere decir que nada más presentan una sola célula. Dicen que otras carecen de núcleo, no tienen un núcleo definido. El ADN se encuentra en el citoplasma. Solo tienen ribosomas aparte de la membrana celular. Cuenta con una pared externa, también conocida como pared bacteriana, ¿no? Y también dice que son procariotas. Recuerden, tienen células que procariotas, las primeras células que existieron, que aparecieron ¿cuánto? 3.200 millones de años. O sea, estas células no fueron de ayer, no fueron del año pasado. Tienen, recuerden, 3.200 millones de años, muchos, pero muchos años. Y que según su reproducción puede ser por intercambio de ADN o asexual, por bipartición, ya, y que dice que alcanzar un tamaño, la célula madre se irá dando origen a 2 células ya de cada 30 minutos. Por eso es que las células se reproducen constantemente. Por ejemplo, aquellas personas que tienen cáncer, las células constantemente, un ejemplo, ¿no? Constantemente se están reproduciendo constante hasta acabar completamente con la persona. ¿Por qué? Porque sus células se están deteriorando. Lo mismo pasa con esta célula. Cada 30 minutos esta célula va formando otra y otra y otra constantemente, con la misma, escuchen bien, información, con el mismo ADN que presenta la primera célula. Ya, la misma información. O sea, ¿qué quiere decir? Que si esta célula está mala, a la que se formó también va a estar mala. Lo mismo pasa con las bacterias, ¿no? Y según su clasificación, o sea, según su forma, pueden ser cocos, y hay un ejemplo de cada uno, pueden ser bacilos, espirilos o vidrios. También dice que por su acción pueden ser ya sean benéficas o pueden ser dañinas. ¿Cómo así benéficas? O sea, hay unas que se alimentan de materia orgánica, que muchas las utilizan en el proceso en hacer yogures, muchas otras las encontramos en el intestino. Esas son hablando de las benéficas, pero hay otras que producen enfermedades como la tuberculosis, neumonía, infecciones. Eso es en cuanto a las bacterias. También existe el reino protista. Dicen que estas existieron hace 1.600 millones de años y viven en aguas y en medios húmedos, ¿no? Pueden ser unicelulares de una sola célula. Y pues, miren, ya aquí las células no son procariotas, sino que son células que eucariotas. Su reproducción es asexual. Mira, clonal, asexual. ¿Por qué asexual? Porque no necesitan de otro organismo, de otro ser vivo para poder reproducirse, sino ellas mismas se van en el proceso de la reproducción. Ahora, según se clasifican en flagelados y siliciados. Quiere decir flagelo. Hay un reino, hay un grupo de este reino que presentan como unos pelitos. Si ustedes han observado y ver, esos son los que les sirven para movimiento. Como hay otros que no tienen esos pelitos, se pueden desplazar, pero no como los que tienen flagelos, ¿no? Los flagelados.
Este grupo lo podemos clasificar en dos, sin clorofila y con clorofila. ¿Qué quiere decir aquellos con clorofila? Que son autótrofos, capaces de fabricar su propio alimento. Este grupo son las algas. ¿Cuáles están aquí? Tenemos las dianotonemas, los euclonofitos. Sí, estos son un grupo o un ejemplo de las algas con clorofila. Entonces dice que son autótrofos. Autótrofos quiere decir que pueden fabricar su propio alimento, pero también producen oxígeno. Este es importantísimo. Gracias que sin este elemento, no lograríamos nosotros vivir. Y forma parte del fitoplancton, que sirve como alimento a otros organismos, ¿ya? Pero hay otros que son heterótrofos, que no pueden fabricar su propio alimento. Se alimentan de otros organismos o materia orgánica. Algunos causan enfermedades animales y seres humanos. Y llegamos al reino fungi o reino hongo. Estos aparecieron hace ¿cuánto? 800 millones de años. Se calcula más de 250 tipos de hongo. Ojo, es que dice que hay cuerpos filamentosos y ramificados. Sus paredes están protegidas por quitina. Esta es una sustancia que le da característica de este grupo, ¿no? Que le da como resistencia, le da rigidez. Algunos pueden ser multicelulares, como hay otros que también pueden ser unicelulares. Hay hongos que nada más presentan una sola célula, como hay hongos que como pueden ser microscópicos, como hay hongos que pueden ser macroscópicos, macros que se puede observar a simple vista, como la seta o los champiñones. Como hay otros, por ejemplo, este de acá, esta sí se vería de la vista con un microscopio, que no se puede ver a simple vista, ¿no? Entonces miren, los hongos no tienen clorofila, o sea, no realizan el proceso de la fotosíntesis, pero ya producen esporas para poder reproducirse. Ahora, según su alimentación, se obtiene alimento por absorción en vez de por ingestión, y secretan enzimas digestivas en su medio y luego absorben los productos dirigidos externamente. Como les dije, como hay hongos que pueden ser beneficiosos, hay hongos que pueden ser perjudiciales. Miren, hay otros viven parásitos que se alimentan de otros organismos, o sapófitos que se alimentan de materia orgánica. Y llegamos al reino animal, un grupo muy extenso, un grupo muy completo. Algunas características de este reino es que tienen todos estos animales que ustedes ven acá, es que cada uno de estos animales, miren, no puede ninguno de estos fabricar su propio alimento, ninguno. O sea que son ¿qué? Heterótrofos. Otra característica importante de este grupo es que tienen movimiento. Cada uno de estos animales presenta movimiento, y que todos estos animales que ustedes observan acá cumplen su ciclo de vida. O sea, constantemente, a diferencia de las plantas que siempre están creciendo, los animales no. Los animales llega un punto en que llegas hasta ahí, como nosotros, y ya no crecemos más. Ahora, según su respiración, pueden ser, miren, según su respiración puede ser, vamos a buscar acá, pulmonar, miren, el elefante, respiración pulmonar. Pueden ser traqueal, los insectos, respiración traqueal. Pueden ser, miren, cutánea, la ranita esta, respiración por la piel. Y branquial, branquia, las que son los peces, los que son las ballenas, delfines, los que ustedes, si logran observar, las branquias son los que se encuentran a los lados. Bueno, por ahí pueden respirar este tipo de animales. Según su alimentación, pueden ser, miren, carnívoros, que se alimentan de otros organismos. Por ejemplo, el tigre puede comerse, vamos a ver a cuál, a este mono, a este que está acá, carnívoro. Puede ser también omnívoro, como es el caso de los monos, que comen tanto insectos como flores, frutos o plantas. Pero también pueden ser herbívoros, que son aquellos animales que se alimentan de plantas, de hojas, de fruto, de tallo. ¿Sí? Esos pueden ser según su alimentación. Según su reproducción, pueden ser ovovivíparo, vivíparo, vivíparo. Por ejemplo, nosotros somos un grupo característico de este grupo. ¿Por qué? Porque nosotros en el vientre de nuestra madre nos formamos, y es allí donde
después de estar 9 meses, 8 meses que podemos salir a la luz. También están los ovovivíparos, que se desarrollan en medio de un huevo en el vientre de la madre y la hembra conserva dentro de su hasta que su cría está lista para nacer. Y están los ovíparos, que son los huevos, ¿no? Por ejemplo, un ejemplo serían las gallinas cuando ponen los huevos, pues ahí es donde sale un pollito. Después que se hace otra gallina, viene y lo incuba, le hace el proceso, se echa, como uno dice por acá. Bueno, de ahí de ese huevo va a salir un pollito, por eso se le conoce como ovíparos. Y estamos según su hábitat, pueden ser acuáticos, pueden ser aéreos, pero también pueden ser terrestres. Según su ausencia o presencia de hueso, pueden ser vertebral o invertebral. Llegamos a las plantas, ¿no? Entonces las plantas son muy importantísimos. Creo que en la cadena alimenticia las plantas se ocupan en la parte de abajo porque son fundamentales. Yo creo que sin las plantas nosotros no lograríamos vivir. Aparte de que nos brindan oxígeno, nos brindan muchos beneficios. Y de ellas obtenemos oxígeno, materia prima. ¿Por qué materia prima? Porque podemos formar de la madera asiento, pupitre, alimentos, la yuca, el plátano. Cada uno podemos sacar de eso de las plantas. Medicinas, claro, podemos sacar de las plantas como la sábila, que es fundamental, o el eucalipto. Son plantas medicinales que nos ayudan a nosotros. O pueden ser uso decorativo como la rosa. Incluso las plantas hay infinidades de formas en que se pueden utilizar. Ahora, se caracterizan por no pueden desplazarse y tienen clorofila, o sea, la luz que reciben del sol la transforma o la convierten en su propio alimento con un proceso llamado fotosíntesis, y es el proceso por el cual ellas se pueden alimentar, ¿no? Pero necesitan agua, luz y dióxido de carbono. Se clasifican en plantas sin flores, como los musgos helechos. Estos helechos es la misma calahuala, no es otra cosa que eso. Es de pronto es un ejemplo, es un grupo más bien de las calahualas de los helechos. Ya, entonces su reforma de reproducción es por espora. Pero también están las plantas con flores formadas por raíz, tallo, hojas y flores. La raíz, pues, por medio de ellos absorben agua, le da resistencia a la planta. Por medio del tallo, pues, por medio de sustancia nutritiva a través del xilema y floema, que son dos tubos por el cual la planta se alimenta en su interior. Y encontramos lo que son las hojas, que cumplen el proceso de la fotosíntesis, y las flores, que cumplen la función de reproducción, fecundación y germinación. Bueno, no siendo más, muchas gracias.